Bicher vun der Bibel an enger Minutt, De Philipperbréif. De Philipperbréif gëtt och vum Apostel Paul geschriwwen an et kann een en am beschten zesummefaassen an deem een aus Kapitel 4 vum Philipperbréif de Vers 4 virliest, Freet iech ëmmer am Här, ech widderhuele mech, freet iech! Den Apostel Paul schreift de Leit zu Philippi praktesch de ganzen Zäit, dass se solle glécklech sinn, well trotz dass hien an der Gefangenschaft ass, trotz dass en d'Leit villäicht matenee streiden, strotz dass se villäicht mat de Suen hir Suergen hunn, seet hien, Wann ee kuckt wat de Jesus Christus fir eis gemat huet, hien ass als Gott op dës Welt komm als Mënsch, ass um Kräiz gestuerwen, huet säi Liewen also higinn fir eis Mënschen, ass operstane vun den Doudegen, an deen, deen dorunner gleeft, gëtt errett. Wa mer dat am Hannerkapp hunn, dass Gott eis esou gären huet, da kënne mer eis zu all Moment freeën. An dat gëllt fir déi Leit zu Philippi an dat gëllt fir déi Gleeweg vun haut.